soko ani YouTube channel ini hingke ang dikutu sengmani tabuk musura nurung nora punungnai jaya woi nai tongni ani video na musura baikha tabuk asoni bagai taknai bathai to kare hepano asori yo tang bathai kri tang ai tongni jayawoi nai tok jaka hinke comment khlai di sabo sabo ani achonno nai tok jaka ka
सब बनाई थुक जा पाइखा कमेन्ट खालाय